papemphero sitimayika komenti yayi sitimayika ndema tonse kuti yamike aiziko Yehova mfumu wachilengedwe chonse mphamvu ndi ulemerero zimakhala kumwamba komanso munatigala pansi pano. Mulungu wokoma mtima wa moyo munatisankhira mtsogoleri wokoma mtima amene akutisogolera mu mzimu ni choonadi ndiponso ni mtsogoleri anagwiranso ntchito yanu ya Mulungu ndi pakugwirabe. Inebe ngati mbusa ndi pemphero langa ndikupemphanso kwa mtsogoleri wa dziko lathu lino kuti ine monga mtumiki wawo ndi kusowa nyumba yopemphereramo ni nyumba yogona ngati mbusa wanu. Ndiye ndikupemphani onse amene ofuna kwabwino ndithandizeni ngati mbusa wanu kuti ndikapeze malo ogona potumika nkhosa zanga. Ine ndipeza kamba zambiri ndingotsogoza Mulungu wokoma mtima wakumwamba president uyu amuna ndani manja onse ngati mbusa ineyo ndikuchitira umboni kuti president wabwino ndithu ndipo ndikupempha anthu nonse kuti mwaonyinyi tikamvotera president uyu kuti apitirize zaka zimasalazi kuti dziko atikatukuke kasintike. Taona njanji sitima yafika ndi mafuta sizidachitike pomwe athu onse zikomo kwambiri Mulungu wokhala kumwamba mukwezeke ndikutamandika kuchoka pansi pa mtima wanga ndikupemphera kwa mtsogoleri wabwino ngati amene Dr. Lazarus Makasi akwera. Zikomo kwambiri a president akulandira mu mzimu nchona ine ndi mbusa wanu. Amen. papemphero sitimayika komenti yayi sitimayika ndemanga